Әссәләмәғәләйкүм, һаумыһығыҙ. Сәләм һеҙгә Уралдан, серле Бөрйән иленән, изге Шүлгән иленән, йылҡы сыҡҡан күленән. Һәр халыҡтың үҙ иле, ере, яҙмышы һәм тарихы. Дуҫтарым, бөгөн һеҙҙе тыуған яғыма сәйәхәткә саҡырам. Беҙ үҙенең йомартлығы, байлығы менән күптерҙе ҡыҙыҡтырған, ҡуйынында муллы ҡурай үләне үҫкән Урал тауҙарында баҫып торабыҙ. Билдәле шағир Самат Ғабидуллин үҙенең шиғырында Швейцария тиҙәр Бөрйәнемде һәм икенсе типтә ҡуялар. Ошо икенсене ишеткәндә йөрәгемдә дауыл ҡуҙғала, тип яҙа. Дуҫтарым, беҙ һеҙҙе Бөрйән районында көтөп ҡалабыҙ. Мең йылдарҙы һалып баш аҫтына, тарих серем итә Шүлгәндә. Ә ниндәйҙер ғилем әһелдәре Капованы эҙләп килгәндәр. Шүлгән таш мәмерйәһе Бөрйән районы Ғәҙелгәрәй ауылы янында урынлашҡан. Ә Шүлгән күле мәмерйә янындағы төпһөҙ күл. Ҡарсыға туш, тар бөйөр, еңел, текә тояҡлы. Ҡуян күҙле баҡыр күҙ, ҡыҫыр йылан тамаҡлы. Йөлһә ҡоштай елпенеп, артында саң уйнатыр. Осраған бер кешене хайран итер, уйлатыр. Нимә тураһында һүҙ бара икән? Әлбиттә, Аҡбуҙат. Тап ошондай Аҡбуҙат былтырғы йылда ҡалҡып сыҡты беҙҙең районыбыҙҙа. Ә Аҡбуҙат сыҡҡан күл нисек атала? Әлбиттә, Йылҡы сыҡҡан күле. Йылҡы сыҡҡан күле ул мәмерйәнән 5 километр алыҫлыҡта урынлашҡан. Ул Шүлгән күле менән тоташҡан булырға тейеш. Унан бик күп аттар сыҡҡан тейелә. Дөйөү батша ерендә әйттеләр бер шишмә бар. Шунан һыу эсһә кеше һис тә үлмәй йәшәй ти, үлемгә бирешмәй ти. Ниндәй шишмә тураһында һүҙ бара икән? Йәншишмә ҡайһы бер сығанаҡтарға ҡарағанда ул Яңы Субханғол ауылы янында урынлашҡан булырға тейеш. Әле беҙ уҡып киткән өҙөктәр ҡайһы әҫәрҙән икән? Әлбиттә, Урал батыр эпосынан. Һәр башҡорт был эпосты белергә тейеш. Әлбиттә, сәйәхәтебеҙҙе әллә күпме дауам итергә булыр ине. Изге Бөрйән ере легендаларға, эпостарға бай урын ул. Һеҙҙе атай-атайҙар төйәгендә хуш еҫле кәрәҙле бал булған гүзәлдәрҙән гүзәл Бөрйән илендә көтөп ҡалабыҙ.